Tân ar y Comin gan Llew Jones, Pennod 3. Drwy'r prynhawn hwnnw, bu Tim Boswell yn cerdded o gwmpas y tai a'r ffermydd yn ceisio gwerthu gweddill o'r basgedi. Ac yn wir, fe lwyddodd yn eithriadol y diwrnod hwnnw. Cyn amser te, roedd e wedi cael gwared o'r olaf o'r peder roedd e wedi cymryd o'r garafan, ac roedd ganddo 9 swllt a 2 adimau yn ei boced, mwy o arian nag y fu yn ei feddiant eriod. Ni wyddai Tim fod gwragedd y tai a'r ffermydd wedi prynu ganddo am ei bod wedi gweld yr olwg drist ac ansicr ar ei wyneb brown. Roedd e wedi gwerthu'r fasged olaf 2 filltir bron o'r hen dir Comin lle roedd y garafan, ond yn awr, trodd ei wyneb yn ôl. Ond ni frysiodd chwaith. Nid oedd awydd arno fynd yn ôl o gwbl rhywsut. Roedd rhywbeth y tu mewn iddo'n dweud wrtho am fynd ymlaen ar hyd y ffordd, am gerdded a cherdded nes byddai wedi blino a nes yr nos ei ddal. Cysgu wedyn mewn rhyw sied wair a mynd ymlaen eto drannodd. Ond gwthiodd y meddyliau hyn oddi wrtho. Roedd rhaid iddo fynd yn ôl. Ni allai adael ei datcu fel na. Ni allai adael y gaseg ar ebol newydd chwaith. Curodd ei galon yn gyflymach pan ddaeth o'r diwedd i olwg yr hen Gomin wrth ymyl yr afon. Roedd hi'n dechrau tywyllu erbyn hyn. Ond gallai weld fod y gaseg ar ebol a'r hen garafan yn o hyd. Cyflymodd ei gamau wedyn, dringodd i'r garafan a heb edrych ar y gwely, cydiodd mewn penwast a oedd yn hongian wrth fachyn yn y to ac aeth allan tra chefn. Aeth ymlaen at yr hen gaseg yn awr, a'r penwast yn ei law. Gweryrodd yn isel ac adywodd ei ffori. Closiodd yr ebol bach at ei fam. Rhoddodd Tim y penwast am ben lluniau'r yr hen gaseg. Wedi gosod y penwast yn ddiogel, arweiniodd hi allan i'r ffordd fawr. Dilynodd yr ebol yn dyn wrth gynffon ei fam. Roedd hi'n tywyllu'n gyflym yn awr, a gweddiau Tim yn ei galon a welai neb hwy. Ond ni chafodd ei ddymuniad serch hynny. Cyn iddynt fynd ymhell, fe glywodd sŵn traed, neu yn hytrach, sŵn 2 glocsen yn dod tuag atynt. Aeth hen wraig a basged fawr ar ei braich i boeddynt, ond stopiodd i edrych ar ei hole wedi iddynt ei ffasio. Arhosodd fan honno nes oedd Tim a'r gaseg a'r ebol wedi mynd o'r golwg yn yr hanner tywyllwch. Yna, gan symud y fasged fawr i'w braich arall, aeth ymlaen eto. Cyrhaeddodd Tim ben y lôn oedd yn arwen i'r ffermdy gwag, heb gwrdd â neb arall ar y ffordd. Fe gymerau fwy o bwyll yn awr wrth fynd i lawr y lôn, rhag blin o'r ebol bach, a oedd yn dal yn sigledig ar ei goesau hirion. Ond o'r diwedd, fe ddaethant i glos distaw y fferm. Pan fi yno'n gynharach y prynawn hwnnw, roedd Tim wedi sylwi fod yna gai bach glas wrth ymyl yr rydlan, a bod bwlch yn arwain iddo o waelod y clos. Yn awr, arweiniodd y gaseg trwy'r bwlch hwnnw i mewn i'r cae. Tynnodd y penwast oddi ar ei ffen. Yna, safodd am funud hir a'i law ar ei thrwyn melfed cynnes. Daeth y dagrau poeth i'w lygaid eto, a theimlodd hwy'n rhedeg i lawr i wyneb. Gadawodd iddynt. Yna trodd, ac wedi cael glwyd rydlyd, rhedodd i fyny'r lôn. Yr oedd hi wedi tywyllu'n llwyr erbyn iddo gyrraedd yn ôl i'r Comin, ond gallai weld fod awyr y dwyrain yn ole, a gwyddai wedyn fod y lleiad yn codi. Aeth hi mewn i'r garafan dywyll a distaw. Roedd yn crynu fel deilen. Yn awr, gwyddai y byddai'n rhaid iddo gyffwrdd a chorff ei datcu. Roedd e am gynnau'r hen lamp a grogau wrth y to, ac ymhoced ei datcu roedd y matches. Plygodd uwch ben y gwely. Trwy lwc, daeth o hyd i boced cot ei datcu ar unwaith. Gwthiodd ei law i mewn. Cyffyrddodd ei law a chyllell fawr ei datcu, honno ar llafn hir miniog oedd ganddo gwneud popeth bron, blingo gwningod, gwneud pegiau dillad, gwneud basgedi, torri bara. Tynnodd y gyllell fawr allan a'i rhoi yn ei boced ei hun. Yna, tynnodd allan y bocs matches. Cododd ar ei draed wedyn a thynnu matchen o'r bocs. Fe geisiodd ei thanio ar yr ymyl garw, ond roedd y fatchen yn llaeth ar ôl glawr noson cynt, a gwrthodau danio. Tynnodd fatchen arall o'r bocs. Fe fflachiodd honno unwaith neu ddwy, ond thaniodd i ddim. Roedd Tim yn crio eto. Roedd 7 matchen wedi gwrthod tanno. Beth be ba'r cyfan yn gwrthod? Ond fe daniodd yr wythfed, a gorodd geiad yr hen lamp, a gwthio fatchen a llaw grenedig i mewn i gyffwrdd ar pabwr. Tynnodd anadl o ryddhad pan welodd y fflam yn cydio yn y pabwr,
ac yn cynyddu'n sydyn. Yn awr, roedd ganddo ola i wneud yr hyn roedd arno eisiau ei wneud. Tynnodd y tair blanced lwyd garpiog oedd ganddo ar ei wely a dechrau ei rowlio i fyny yn frysiog. Tynnodd allan grochan bach di o dan y bwrdd bach ac oddi ar y bwrdd fe gymrodd y tegell alwminiwm. Gosododd y tegell yn y crochan. Wedyn cydiodd mewn ffreipan dyn a gosod honno hefyd yn yr un man. Aeth allan o'r garafan a'r blancedi dros ei ysgwyddau a'r crochan di ar ei fraich. Ond cyn mynd, fe drodd y pabwr yn y lamp fyglyd i lawr, bron hyd yr eithaf. Tynnodd y drws ar ei ôl. Ar ôl cyrraedd y ffordd fawr, arhosodd am funud i'w rando aeth rhywun yn dod. Nid oedd yr un sŵn, ond sŵn yr afon. Aeth wedyn yn frysiog ar hyd y ffordd drwy'r tywyllwch. Pam gyrraeddodd y fferm eto, aeth at ddrws y sgubor a'i agor. Y tu mewn roedd hi mor dywyll a bol buwch. Cerddodd yn ofalus yr cyfeiriad lle roedd e wedi gweld gwellt sych pan fu yno o'r blaen. Yna teimlodd y gwellt o dan ei draed a chlywodd ei sŵn wrth iddo lusgo'i draed trwyddo. Gosododd ei grochan a'i flancedi ar y gwellt. Yna, heb ddim golau o gwbl, penliniodd ar y llawr gan estyn ei freichau o gwmpas i gasglu'r gwellt at ei gilydd. Ar ôl cael pentwr go lew, fe deimlodd am y blancedi a lledodd hwy gorau gallai ar ben y gwellt. Wedyn, gorweddodd i lawr arnynt. Roedd e wedi blino'n ofnadw. Nad oedd e wedi sylweddoli hynny cyn gorwedd lawr. Rhoddodd ei ddwy fraich o dan ei ben. Dechreuodd chwalu meddyliau eto. Nid oedd hi'n amser eto i wneud yr hyn roedd e wedi penderfynu i wneud. Roedd gormod o bobl o gwmpas yr amser hynny o'r nos. Byddai'n rhaid iddo aros nes byddai wedi mynd yn hwyr, pan fyddai bobl yr ardal wedi mynd i'w tai neu i'w gwyliau. Roedd rhyw ddistawrwydd mawr iawn o'i gwmpas ym mhob man. Nid oedd sŵn y gwynt hyd yn oed i'w glywed o'r tu mewn i'r hen sgubor wag. Ond ym mhen tipyn, fe glywodd sŵn bach yn dod o'r llofft uwch ei ben. Sŵn trad bach yn rhedeg ar draws y llawr, a gwyddau'n iawn mae un o'r llygod mawr oedd yno. Dechreuodd feddwl pam roedd y fferm yn wag. Roedd e wedi clywed ei dad cu'n dweud ei bod hi'n amser gwael ar y ffermwyr, gan fod yr henty'n codi a ffrisiau anifeiliaid yn dod i lawr. A'i wedi methu roedd y ffermwyr a arferau fyw ar y fferm yma. Ond tybed na fydde rhyw rai newydd yn dod iddi. Wel, meddyliodd, fe gai feddwl am hynny eto. Falle bydde fe wedi symud mlaen ymhell cyn hynny. Yna, dechreuodd feddwl eto beth oedd yn mynd i ddigwydd iddo. Ni allai feddwl am y dyfodol heb ddechrau crio. Rhaid i fod e wedi cysgu wedyn. Oherwydd yn sydyn, methai'n lan y dyfalu ble roedd. Estynodd ei law allan a chyffwrdd ar gwellt sych. Yna cofiodd ei fod yn ysgubor, a bod ganddo waith i wneud cyn y bore. Beth oedd wedi ei ddihuno, ni allai ddyfalu, os nad y llygod mawr. Cododd ar gwellt ac aeth allan o'r sgubor. Roedd hi'n noson o le leiad braf, ond bod ambell gwmwl gwyn yn mynd dros wyneb y lleiad yn awr ac yn y man. Faint o'r gloch oedd ei tybed? Aeth i fyny'r lôn tua'r ffordd fawr. Nid oedd enaid byw o gwmpas pam gerddodd i lawr eto at y comin wrth lan yr afon. Rhaid ei bod yn hwyr iawn a phawb yn ei gwely. Wel, gorau i gyd, meddyliodd. Yng ngolau'r lleiad, gallai weld yr hen garafan annwyl yn sefyll yn unig a distaw ar y darn comin. Dechreuodd y dagrau gronni yn ei lyged eto wrth edrych arni. Roedd hi wedi cludo ei dad cu ac yntau drwy law a heilwen o fan i fan am flynyddoedd maith. Rhoddodd ei droed am y tro olaf ar y step a chymu fyny at y drws. Cirau ei galon fel morthwyl, ond roedd e'n gwybod beth oedd yn rhaid iddo wneud yn awr. Roedd e wedi penderfynu, ac nid oedd troi nôl i fod. Fe gai ei dad cu fynd yr nefoedd fel yr hen sipsiwn eraill, o ganol y mwg a'r tân. Ar ôl mynd i mewn trwy'r drws unwaith eto, trodd babwyr yr hen lamp i fyny, a chynyddodd y fflam y tu mewn i'r gwydyr ar unwaith. Taflodd lygad ofnus ar wely ei dad cu. Roedd yr hen flanced Lloyd fawlid yn ei guddio i gyd. Tynnodd Tim y flanced yn ôl. Roedd e wedi penderfynu cael un peth arall oddi ar gorff ei dad cu, sef ei waled. Yn honno, gwyddai fod yr hen ŵr yn cadw ei chydig hen bethau personol, nad oedd ef, Tim, eriod wedi cael gweld y cyfan oedd ynddi. Rhoddodd ei law y tu mewn i got Lloyd garpiog ei dad cu. Cyffyrdiodd ei fysedd a lleder llyfn y waled.
Tynnodd hi allan a'i gwthio i boced ei siaced ei hun. Tynnodd y lamp i lawr oddi ar y bachyn yn y to. Trodd y pabwr i lawr i'r gwaelod, nes oedd y fflam yn ddim ond rhymyn tenau glas. Trodd sgriw'r ceiad bach ar yr olew. Wedi cael hwnnw'n rhydd, tywalltodd yr olew drawllyd o'r lamp ar draws gwely ei dadcu ac ar lawr y garafan. Tynnodd y bocs matches o'i boced. Gweddiodd fod un o'r rheini'n mynd i danio. Yn rhyfedd iawn, fe daniodd y fatchen gyntaf a drawodd ar ymyl y bocs. Gosododd y fflam fechan wrth ddillad gwely'r hen ŵr, lle roedd e wedi bod yn allwys ar olew. Ac ar unwaith, gwelodd fflam newydd yn neidio i fyny. Gwelodd arno hen bapur dyddiol yn y cornel o dan y bwrdd bach, a roedd y fflam fechan y fatchen wrth hwnnw hefyd. Fflamiodd y papur ar unwaith. Ond erbyn hynny, roedd y dillad gwely'n fflamio hefyd, ac roedd arogl drwg y flanced yn llosgu yn llond ei ffroenau. Aeth allan o'r garafan, gadawodd y drws ar agor y trwyn mwyn i wynt y nos allu mynd trwyddo i chwythu'r tân. Gadawodd y comin wedyn, a cherdded ar hyd y ffordd fawr nes cyrraedd y bont. Arhosodd yno'n hir, gan gadw llygad ar y darn comin. A oedd y tân wedi cael gafel, neu oedd o wedi diffodd. Yna gwelodd dafod o dan yn neidio i'r awyr. Roedd y to wedi llosgu drwyddo. Cyn pen winc roedd y comin yn olau i gyd gan y fflamau mawr a neidio i'r awyr. Roedd yr hen garafan yn llosgu'n dda, yn well na charafan Amos Lyfel. Ond wedyn, roedd ei dadcu yn llawer gwell dyn ag Amos Lyfel. Ac yn awr, nid oedd ei dadcu yn swp o glai oer yn y garafan, na. Roedd e wedi mynd gyda'r fflamau mawr ar mwg, i fyny i'r nefodd i gwrdd â'i hen gyfeillion, Sol Burton, Amos Lyfel, Abram Wood, Gideon Lee a'r lleill. Fe geisio Tim ddyfalu sut le oedd y nefoedd. Nid oedd yno neb ond Sipsiwn. Rhaid mai un nefoedd arall roedd pobl y tai yn cael mynd, oherwydd nid oeddent hwy yn cael ei llosgu gyda'i cartrefi. Ac yn nefoedd y Sipsiwn, nid oedd yr un plismon na'r un cipar, na phobl gyfoethog yn hawlio'r tir hela i gyd. Rhaid bod llawer o ffeiriau yn y nefoedd hefyd. Beth awn i Sipsiwn heb ffeiriau? A digon o gyffylau wrth gwrs, a chwningod a sgwarnogod a ffesantod a llond afonydd o bysgod hawdd i dal. Fe gododd Tim ei galon ychydig bach wrth feddwl fel hyn. Fe deimlai siŵr yn awr y byddai dadcu yn hapus mewn lle felly. Am foment, fe deimlodd hiraeth am gael mynd yno gydag e, ond sylweddolodd wedyn bod rhaid marw cyn cael mynd i'r nefodd. Cododd cwmwl sydyn o freichion a thân o'r garafan, ac fe ddechreuodd y tân fynd i lawr yn araf. Trodd Tim oddi wrth y bont, a cherddodd ymaith. A roedd e wedi ffarwelio am byth a'i dadcu, a'r bywyd roedd y ddau wedi dreulio yn yr hen garafan. Aeth i lawr y lôn, at y ffermdy gwag.